Te le voy a dar para atrás, espérate. Ella se atrevió a qué. De persona buena, cara. Ahí está. Clara. Clara, para Corillo, para el que no sabe quién es Clara. Clara es la nueva pareja de Piqué. Porque esto me tomó un par de segundos. Yo se supone que lo supiera, güey. Yo valgo por 2 de 22. Soy yo valgo por 2 de 22. Eso es Claro que sí. otra baby. tiradera. Yo tengo 45, doblo la edad de ella, pero yo valgo por 2 de ella. Claramente. Cambiaste un Ferrari por un Twingo. Cambiaste un ¿Qué un Ferrari Twingo? por un Twingo. ¿Qué un espérate. Yo Twingo? no sé qué puñeta es un Nosotros no somos de Twingo. España So, o de vamos a Colombia, no buscar sabemos. Tiene que ser un carro porque obviamente si lo está comparando con un Ferrari, Twingo es un car, carro de míralo ahí, mierda. Twingo car. Wow, espérate. Horrible. Eso, mira, ni un caculo.